Umzi kuyanyanzeleka into yokubana mawube nawo umsebenzi okuthiwa yimfukamo, noba rhoqo emva kweminyaka 5. Kutheni uzawubakho imfukamo? Imfukamo enkulu ehlanganisa wonke umntu weli khaya, ngoba phaa kwimfukamo kubakho unxibelelwano olumandla olunento yokwenza nokubana imimoya yezinyanya zeli khaya mayikwazi ukufumana indlela evulekileyo ukuza kuthetha nezizukulwana zabo. Loo nto leyo ke ikhokhelele ekubeni le mfukamo xa isenziwa ayenziwa likhaya, ayichotshelwa likhaya, yenziwa ngabantu bekhaya le mfukamo. Bonke ukuqala komdala ukuyoqhina kosebeleni ubana uyakwazi ungena, kwaye kwangena nje imithombo yafakwa yakwanyelwa utywala. Kwangena nje utywala, kwafakanyelwa utywala bale mfukamo. Ityuwa kweli khaya ayidliwa, amafutha kweli khaya awadliwa, kudliwa ukutya okungenatyuwa. Ukuqala ngoMvulo bayawubuyela kubo ngeCawa. Le mfukamo ichotshelwa ligqirha, igqirha eliza ukuthi licele imbewu kweli khaya, licele iintsipho zeli khaya, ngoba iintsipho zazenziwa apho, kucelwe konke ukutya okukhoyo, imigrayo nemigubo, zonke into neengcuba azawuhlwayela ngazo mhla ezawukhupha abantu beli khaya emfukameni. Imfukamo ke xana kwakhiwa ithonto elikhulu enkundleni, xa imfukamo yekhaya kwakhiwa ithonto elikhulu elakhiwa ngengca. Ndiyafuna ukuyisondeza indawo ethi le ngca abantu abazawulala apha akukho siziba sisemzimbeni, akukho lapho umntu ungena phaya njengoko wayezelwe. Inye qha into ayawuyenza, uza kumbatha ingubo le azawulala ngayo. Abangeniswa abantu emfukameni ilanga litshonile. Xa lisithi liyotshona bayangena bona emfukameni. Ogqiba igqirha lona liyenze lihambe liyokungena intlombe phaa elichaza libafakile, liphume ngohlobo eliyakwenza ngalo, nohlobo ebibonwe ngayo uba mayenziwe ngalo loo mfukamo. Kodwa imfukamo yintsika yonxibelelwano lwezinyanya nabantwana nesizukulwana sazo, ngoba xa ingakumbi izinto zingasahambi kakuhle apha ekhaya, abantwana abaphangeli, akukho nto, imfuyo ayandi, zonke izinto akusento, akukho nto eyenzeka intle. Kuyanyanzeleka into yokubana ke ngoku ikhaya lihlangane bangene emfukameni, ingakumbi xana ivelile loo nto leyo, xana bebeyokuhlola egqirheni.